Anjing bro, anjing brengsek. What's up bro? Kita jumpa lagi bro. Baru hari ini kita ada waktu mancing lagi. Nah, hari biasa sibuk, tidak sempat mancing. Oke bro. Kita mancing di sini bro, dan karena ada banyak bambu dan ada ikan nila yang singgah-singgah. Kita coba mancing di sini bro. Kita mancing pakai pelampung. Kita pun pakai udang bro. Udang itu kecil bro. Oke bro. Belakang bro, strike bro, plafon bro, strike bro, plafon bro. Plafon ini bro, plafon bro, plafon bro, mantap bro, jos bro, plafon bro. Plafon bro, ini gua cari nih bro. Oke bro, kita lanjut bro. Oke bro, kita uncal lagi bro. Kita sudah pasang isi di umpan. Tadi sudah dikasih satu. Kita coba lagi bro. Kita uncal bro. Bro, ini bro. Makan bro. Bro, aduh, kita lagi bro. Lagi ceritanya bro. Bro, kamera sama pikul bro, kontrak bro. Kita lanjut nanti bro. Kita bro, pulang bro. Hujan, hujan, hujan. Kita lanjut besok lah bro. Kita lanjut besok.